Pada umumnya, terdapat 6 skill dasar yang diperlukan bagi pemula untuk membantu menjawab soal-soal TOEFL Listening Part A. Pada pembahasan sebelumnya, TOEFL Edukasi telah membahas 4 skill, mulai dari statements, negatives, suggestions, dan juga passive. Nah, pada kesempatan ini, TOEFL Edukasi akan melanjutkan materi pembelajaran ini mengenai pertanyaan who dan where yang sering ditanyakan narator usai percakapan berlangsung. Pertanyaan who menanyakan tentang profesi orang kedua pada percakapan. Pertanyaannya berbunyi who is the man most likely to be atau who is the woman most likely to be. Nah, informasi pada percakapan tidak secara langsung menunjukkan secara jelas mengenai profesi orang kedua dalam percakapan. Jadi informasi yang terkandung dalam percakapan, informasi yang disampaikan pada percakapan tidak secara langsung menunjukkan dengan jelas mengenai profesi orang kedua dalam percakapan. Jadi kita harus menarik kesimpulan dengan melihat clue, mempelajari clue dan konteks pada percakapan itu. Misalnya pada percakapan ini, orang pertama mengatakan, "What do you do during your performances?" Kemudian orang kedua merespon dengan mengatakan, "I play the piano and sing." Dan narator menanyakan, "Who is the woman most likely to be?" Nah, mari kita perhatikan pilihan jawabannya terlebih dahulu. A. An athlete. B. A member of the audience. C. A clerk in a music store. D. A musician. Jadi tidak ada kata-kata yang menyebutkan secara langsung mengenai 4 pilihan ini. Nah, untuk menjawab pertanyaan ini, kita harus menyimpulkan pernyataan yang disampaikan oleh orang kedua pada percakapan. Diketahui pada pernyataan orang kedua disebutkan kata the piano and sing. Sangat besar kemungkinan bahwa pilihan D, a musician adalah jawaban yang benar. Sementara jawaban lainnya tidak berkaitan dengan isi pernyataan pada percakapan di atas. Pada contoh percakapan ini, narator biasanya menanyakan where. Misalnya, where does this conversation probably take place? Di mana percakapan ini kemungkinan berlangsung. Nah, pada percakapan, orang pertama menyampaikan bahwa dia ingin membuka rekening. I would like to open an account, please. I would like to open an account, please. Kemudian orang kedua merespon dengan menanyakan jenis rekening apa yang ingin dibuka. What type of account would you like? A checking account or saving account? Dia menawarkan dua jenis rekening, a checking atau saving. Nah, dengan clue seperti a checking account, saving account, dapat kita simpulkan bahwa percakapan ini sudah pasti terjadi di sebuah bank. Nah, selanjutnya, untuk memperjelas mengenai skill ini, sahabat dapat mengerjakan 10 soal berikut sebagai bentuk latihan setelah mempelajari skill who dan where pada pertanyaan narator. Sahabat akan mendengarkan percakapan melalui recording di antara dua orang dan kemudian setelah narator menanyakan sebuah pertanyaan maka sahabat bisa memilih salah satu dari keempat pilihan ini yang dianggap paling benar. In this exercise, listen carefully to the short conversation and question on the recording, and then choose the best answer to the question. You will have to draw conclusions about who and where. Number 1. Do you want to go into the water? No, thanks. I prefer to lie here on the sand. Where does this conversation probably take place? Number 2. What's the assignment for tomorrow's class? You should read Chapter 5 and answer the questions at the end of the chapter. Who is the man most likely to be? Number 3. Can you tell me how long I can keep these books? You can check them out for 2 weeks. Where does this conversation probably take place? Number 4. Are there many problems with my teeth? I've tried to brush regularly.
I see one tooth that needs to be filled. Who is the man most likely to be? Number 5. The seatbelt light is flashing. Yes, I think we're going to land soon. Where does this conversation probably take place? Number 6. The wedding is actually tomorrow. I can't believe that tomorrow's our wedding day. Who is the woman most likely to be? Number 7. Should we fill up the tank? Yes, and put some air in the tires. Where does this conversation probably take place? Number 8. Are you going to the gym to work out this morning? Yes, to the gym in the morning and to team practice in the afternoon. Who is the man most likely to be? Number 9. Can I help you? Yes, I'd like to pick up some shirts I left to be cleaned. Where does this conversation probably take place? Number 10. I'm not sure which day I want to leave on this trip. When you decide on the date of the trip, come back to the office and you can make reservations and purchase the tickets. Who is the woman most likely to be? Demikianlah cara menjawab pertanyaan who dan where. Sahabat dapat memeriksa jawaban pada layar. Sahabat dapat memutar kembali jika masih diperlukan.